My country people, na the tori wey just knack we country I bring una. Na Jonathan government dey talk say dem remove 10 naira for fuel money. I wan make we discuss this issue. Maybe na because of election e reduce the money, or maybe na for the betterment of the country. Make we ask our people wey dey house make dem talk on top this story well well. This 10 naira thing wey we dey talk about, I bin hear say if you go look am for the normal way, the thing for come down 55 naira, no be even 10 naira, e for comot, for comot pass that one. But I just believe say na for election purpose na, and as him too don see, the thing no gree enter. We Nigerians, we don wise up. Everybody don wise up. Even make e like, make e turn am to 5 naira. Make we dey buy fuel for 5 naira. Wetin go happen go happen. To me, I sha say na for election purpose na why the man go comot that 10 naira thing. But if we go calculate am the right way, the thing for come back 55 naira, no be 85 naira wey e still put am. The thing still dey high. For the world, this thing don come down. We wey we get petrol, e no gree come down. They say we no get refinery. How much you go carry, how much you go take them make dem carry do refinery for this our country? You no go take them anything compared to wetin dem dey use dey chop to their, for their own bad belle reason. Na dem sabi o. I sha know say this thing for my own na for election purpose. No more vote am. Na him sabi. As for me o, comot 10 naira, no comot 10 naira, e no change anything for country. But as the country take dey go sef, e dey upside down. People no even understand as e dey go. Okay, for example, see dollar yesterday, as I just see dollar dey enter 208 abi 280, something like that. So when the government say you reduce 10 naira, even though for other stations, some people never even start to dey do that law say fine, 97 dem wan dey sell am. E still dey normal normal store. So you reduce am, you no reduce am, e no mean say Naija go better. Wetin go make Naija better e many, no be by that fuel this thing. Don tey make dem don dey beg this Jonah of a guy, e no gree. Na now when election come reach, e come dey do am. When all those big old men come dey beg, dey do fuel scarcity, everything. Wetin him do put? E no do anything put. We just wake up one morning, we just find out say e don change am. No be so e suppose be. For my own view, e no do anything for my body, because even though some stations, some filling stations, dem never start. Dem say, dem talk say na lie. Even though dem come dey even dey lock some filling station because say dem no gree to obey wetin dey happen. How you go obey? Suddenly somebody don sleep, you wake up, dem tell you something don change. Naija no suppose be like that. Your vote count as e dey go. Welcome back o, my country people. As we don hear for our people, dey talk say na because of election Jonathan increase, reduce the money. I pray say God go help us for this country.